Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau buliah tanyo, Pak, apo tujuan Apak kamari, Pak? Barubek, Pak. Agak dareh se suaro, Pak. Barubek. Barubek. Apo keluhan Apak? Banyak, Pak. Tapi yang terakhir ko tangan gini. Tangan. Sakik. Sakik. Siap tu? Kalau diangkek barek, ndak Diangkek barek. Ndak batanago gini. Ndak batanago doh. Lah bara lamo, Pak? Kalau nan tangan ko lah 20 hari. Lah 20 hari. Nah, tapi kalau sakik sajak SMA. Lah sajak SMA? Dari Ado 30 tahun begini. Lah 30 tahun, sumangaik pun ilang, yo. Ilang, ndak sumangaik. Iya, iya. Yo, kalau model tu, Pak, samo-samo jo mintak ka nan satu. Kalau nan awak ko pelantara kan itu, yang mancegah nan satu. Mudah-mudahan dikabuakan. Pak, kati Apak nan sado siko. Iya, iya. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado yang manonton video ko, kok adolah di dalam adekan maubek kato-kato yang talonsong, yo, Pak? Iya. Atau baa kok salah lah namonyo. Ambo mintak maaf dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Sabalun itu, jan lupo dukung channel ambo, jan lupo subscribe dan like dan tombol loncengnya. Tarimo kasih banyak. Lah, Pak, mulai yo, Pak. Iya. Cubo buka baju Apak dulu, Pak. Sabalun Apak ambo ubek, ambo suruah marasokan batang tubuah Apak surang dulu. Kok barek, bilangkan barek, kok ringan, bilangkan ringan. Siap ambo bantu maubek Apak beko, ambo tanyo ka Apak. Apo perbedaannyo, tolong jawek karano Allah, Pak. Kan itu. Iya. Cubo rasoan dulu, Pak. Barek yo, Pak. Lah, Pak. Baco bismillah sakali, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Ganjia badan Pak kini raso, Pak? Iyo, manggarik. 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 Mangaletek raso, yo? Tolong ambiak apo tu lah. Kok muntah, Pak, tolong kalua ni. Buka lah singlet, Pak. Pak kumuah lah. Kalau di caro urang lain, kok ado nan maikuik jo, Pak. Kalau ibaraik model ko, ado nan masuak. Ndak dibaco nah dasar-dasarnyo doh. Tujuan awak kan maubek. Maubek. Ha, iyo. Soalnyo kalau awak caliak, setan caro kasanyo. Tu nada kasa. Soalnyo awak ikuan nampak naiak, nampak dak? Ha, buka muluik, Pak, kecek awak buka dih. Ha. Kok mual kaluan, Pak, jan ditahan-tahan. Yakin mamintak ka nan satu, jan yakin kapado ambo. Bismillahirrahmanirrahim. Pusing, Pak. Buka rang, Pak. Caliak awak tadi. Allahu Akbar. Ya Allah, izinkanlah hamba. Jan ditahan, Pak. Tu naiak-naiak nampak dek awak. Tapi agak tatahan. Mako lapihan ni. Mangko suruah jan ditahan tu. Supayo barasiah kaluanyo dih. Buka. Allah. Ko kalau ibaraik di setan apo, ko cadiak tu. Sakik siko pindah mari, pindah mari, pindah. Ah, tamasuak setan cadiak namonyo. Setan cadiak. Iyo. Iyo, Pak? Dari SMA leh. Bara lamo kini lah, sakian umua, eh. 50. Lah 50 lah. Satahun beda ya. Allah. Awak kan bisa manilai sado nan ado siko, beko caliak wajahnyo gaya, Bang. Caro kuliknyo, caronyo mangecek. Apo perbedaannyo? Allah. Tahan badan, Pak. Biaso sakik ko yo, Pak? Yo. Tadi tu sakik yo? Ah, cubo rasoan sabalah dulu, Pak. Kancang teh, Pak. Ah, beda, Pak. Ringan kini tu, Pak. Ringan tapi sakik tu. Di ma nyo? Sabuian di siko sakik. Kuaik sakiknyo. Ma nan sakik pado tadi? Lah kurang tadi. Kurang tadi. Nyo lapeh raso nak. Ringan nak. Dah, minum dah. Ko, Pak? Lah, lah. Iko. Tahan badan, Pak. Dia sampai tapauk. Iyo ni kau mau penyegam siapa? Penyegam siapa? Pengedaman, Pak. Pengedam pun tak. Sangko awak kok dibalinyo tigo atau duo, nyo kiro dibalinyo sakali, duo plastik tu. Ya. No. Angek dingin, Pak. Tangan awak. Angek dingin, Pak. Biasonyo. Biasonyo. Sakik yo ndak? Ndak. Tu badu namo tu, Pak. Badorong. Kalau nan ka barubat ko, awak surang lah barasonyo, Pak. Sanang sabikkan sanang, indak sabikkan indak. Ndak doh harus didutuhi doh. Soal awak mulai dari kalimah pendek. Mamintak ka inyo. Oh, Pak, cegak, Pak, ndak bisa doh. Ah, cubo raso. Ba bantuak, eh. Tadi tu payah, Pak, mangkek dia ko nak. Kini ko ba nampak dah. Nampak kancang dia, Pak. Lapeh raso, eh. Lapeh. Lah sakik nak, oh, masih ado. Masih ado. Kan ndak kuaik tu nak. Salah lai. Yang penting kunci-kunci lapeh. Yang sakik tadi tu namonyo barang nyo luko dalam, dak luko lua dah. Iyo, kalau dibaok rumah sakik, kecek urang rumah sakik, saraf tajapik. Iyo. Urek tajapik caro bahaso. Kalau dek awak siko, tajapik di lantai bambu awak, Pak. Dek awak dalam kandang. Kalau ndak pandai, elok rosok ka rosok tu takapik, dipijak dek kawan lah. Itu deh. Nah. Kalau mangkik tu padiah tu cabiak. Itu asap ini. Tu nyo benda aluih. Ndak nampak di luanyo utuh, di dalamnyo sakik. Nyo pindah-pindah. Ah. Yang utang awak sabagai manusia tu bausaho. Eh? 70 di urang lai. Ah, labiah. Labiah, labiah lai. Lah sampai ka Banten sagalo macam. Jauah tombang, Pak, eh. Lah sampai ka Banten. Yo, kebetulan di Jakarta. Oh, Jakarta. Ubek di situ ka Palembang. Palembang, ka Banten, eh. Cubo raso kaduo-duo, eh. A beda. Eh? Mangkik, mangkik. Tahan saketek deh. Langsuang masuak barang ko. Iyo. Kalau nampak dek awak sado nak. Iko ko goib ko, Pak. Kalau goib ko, tunggu sabanta deh. Duduak Apak di sinan. Tama ajo diubek, kalau sekadar Apak ajo nan diubek, ndak kan cegah. Cari dasarnyo. Kecek urang Minang, bagalih kan paik jo, Kek. Oh, di pangka. Ah. Kok mangucok, Pak. Nyo soal kalau ambiak koko, dampak beda ko. Tukang kameramen sakik pinggang, Pak, eh. Duduak je. Agak. Agak, Tuan. Sia panggilan Apak? Buat Im. Im. Iyo. Allahu Akbar. Ah! Ah! Tolong jawek, Pak. A nan taraso dek Pak kini, Pak? Ado nan ganjia di badan Pak raso, eh? Mangaranyam atau baa? Kapalo. Mangaranyek raso nak pas awak maambiak iko. Ko mohon maaf nyabuik. Iko nan bakarajo ko. Kok bahaso urang dulu, eh, dukun, eh. Ah. Ka mato gini, eh. Langsuang mangontak ka sinan nyo, Pak. Nyo kecek urang nan tuo, kalau ndak bagarih, ndak makan paek. Kalau ndak iko, do ndak akan bangkik di siko. Ah, dek ado talinyo. Ah, cubolah raso dulu. Angek dingin. Angek dingin, Pak. Angek. Kecek di siko. Angek dingin. Angek. Apak, angek dingin, Pak. Angek. Sajuak raso, eh? Iyo. Babeda-beda raso, eh? Iyo. Ah, cubo dan Pak takan abih. Nan dingin tu tangan awak, Pak. Ah. Ah, angek dingin, Pak. Angek. Ah, tu. Nan dingin tangan awak, kalau nan benda ko ndak bisa di apo lah. Kan ndak nampak ko dah. Ah, tu. Ya, betul je lah. Betul, betul. Unjuakan tangan, Pak. La ilaha illallah. Allah. Bisa, Pak, stay, Pak. Nan taraso ni, Pak, ringan kini, Pak. Ringan, tapi badan panek-panek ado. Panek-panek. Tadi tu manyakik nak. Sajak awak taban tu nak ngontak-ngontak di sinan, Pak. Manggarik. Mangaranyek nah. Kok mau hanyo buek, ndak usah sabuik namo yo, Pak. Masalah ko panjang. Ah, tu yang nampak deh awak. Tapi ndak patuik untuak dibaco dah. Untuk umum. Ah, ndak untuak umum maksudnyo, mohon maaf. Di ma pun barado, ndak bisa dibukaan untuak umum dah. Ah, kan lah tabayang dek Pak nak kato-kato awak tadi tu. Ka ma Pak tu barubek, mungkin antah lah, Pak. Antah samo. Ko indak tasapo, indak apo lah. Paham, Pak, nak dak awak? Cubo rasoan bana. Lain lah, rasoan. Jan Pak pasoan, urek Pak tu, alun apo, kalau Pak tanyuak model tu, nyo mangontak. Inyo bekas main di dalam. Ah, kalau urang sehat tu diranyuak gini, Pak, dulu. Ah, yang ditanyoan ringan, sakiknyo tu baa, biaso barek malatiah. Dari wajah Bapak ko bisa manilai siko ko, ma nan barasiah pado tadi. Cerah. Nah, cerah, baminyak kini nak. Kalau tadi tu kalam. Biasonyo Pak duduak kan agak mangkuak lah, Pak. Cubo Pak mamungkuak. Ma nan nyaman Pak tegap tadi, Pak, model koko pado model iko? Aman model tu. Biasonyo Pak nyaman model iko nak. Iyo, ado parubahannyo, Pak Guru. Ya. Ah, itulah namonyo, alhamdulillah, yo, Pak. Soalnyo kalau awak nan di siko bisa manilai kan itu. Biaso Pak duduak model ko, Pak. Ndak mamungkuak, ndak suko basanda. Lah, buliah nyaman itu, buliah badan Pak tu bungkuak lagi. Kalau kini ko nyaman, Pak, tegap deh, nak. Itu nan sabananyo, Pak. Cubo jalan, Pak. Baraso. Ringan sobikkan ringan, barek sobikkan barek. Ko lah lamo deh, Pak, ko. Puta dakek awak siko, Pak. Kalau ka sinan tu awak dari dakek kandang, eh. Tolong jawek lah. Baa rasonyo badan? Badan ringan, tapi paho raso ka pacah ni. Ah, yang di awai kan dari pinggang ka ateh, nak. Ah, itu mangkonyo yang di bawah tu, Li. Ah, luruihan lah kaki, Pak. Di awai di ateh, Pak, sanang, di bawah mungkin banyak urang nan baraja. Ah. Pakai kain, ado bawa kain, Pak? Rapih, nak. Ndak, boleh ya. Ado kain, Bok. Bok. Ndak. Ndak pakai kain dah. Ndak, Pak, ndak. Congkeh, Pak, mano ringan? Enteng kaki Pak raso? Enteng. Enteng. Biaso kaku nak? Iyo. Ajan Pak kini, Pak nak stroke tu, biaso urang stroke tantang tu, tendang den je. Dek nyo nak sampai tu yo. Cubo urang sehat tendang den je, tu tabang lekang. Ajan, jadi dangan Pak Guru, Pak Guru madu. Tabang awak dek ko yo. Tanang Pak, nyo jatah dapek ko tu. Ah, iko aja lah ngusok-ngusok kapalo dari tadi. Jan lupo basidakah yo, Pak, ka anak yatim yo. Ah, ndak paralu nah sidakah tu gadang-gadang, Pak. Pantiang niat di ati. Urek Pak tu lah tabantuak. Tu mangko Pak ikon tu. Iyo. Congkek, Pak. Sonek, Pak. Banyak. Lapeh se, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah, yo. Bialah awak batolong, Pak, mandatuannyo, Pak. So, barek nak, dangkek macam tu barek kan. Barisi pasandian, Pak, sado. Kalau biaso, Pak, angkek. Bah, gati lah lambek tu. Lun ado ya gati tu lah. Dari SMA sampai bara umua Pak ni? 50. Lah 50. Sakik je nan ditangguang, eh. Lah sampai ke ka Banten ke, bi barubek. Ya, Jakarta, Banten, eh. Batutuka sakik aja. Kini ringan rasonyo. Ya, alhamdulillah. Kuat sudah ni. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado kato-kato ambo nan salah, ambo minta maaf. Awak sudah ni, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.